Das. Kén? Kén to? Bé sing bani ngorot, tengil lah bungut ci. Sing nyak ngorot ajak bungut kan, mau nyala. Jadi yang orang sih, dia, orang sih, neng. Neng kén? Anak ipar. Hah? Nang joh lah ipar yang. Sekarang? Oh. Paling joh timpal ci? Ning joh. Jajané mau ayu nih. Hah? Ayu, ayu. Ayu, sing ngelah panak nih. Yén mau ayu nyama, misalné? Oh. Urus ci lah sing ngelah panak. Iban-iban ci kan urus bedik ci ngurus nyama. Sing itu ya. Oh ya, nyak duung dekan. Nih, sing itu. Engkén? Impal cangé. Nah, yuk, nak mang pewisik, yut. Nak mang pewisik dari Ida Betara. Wih. Banyak orang ngelah panak. Wih. Ban pewisik Ida Betara? Ao. Apa koné to? Pokoknya itu nyala lengeh, mau nyala. Tapi cenik moné, cenik. Lengeh, cenik. Man pewisik Ida Betara? Oh. Panggilnya koné? Banyak orang ngelah panak. Iya, cuman pewisik. Pewisik Betara ini. Nak iya, nak ngitang, orang nambah komunikasi, ya, Betara. Wih. Nak iya, yang orang itu, tapi yang sing yang nawang, tapi yang percaya, ya, itu. Dia percaya, Cidi? Orang nak membukti, ya. Bukti ini kan? Iya, ini. Nak iya, orang, anu, ya, orang ngelah penyama. Hah? Ang beling penyama, ya. Hah? Orang malah, ya, ya. Yang ini, panak, anak pasti membantu ngajak melimo. Mana lo, aja, aja. Ci. Mula jelema, mula meliat ci, mula jelema ci. Tapi sing itu, ya, sakti, ya, ya. Sakti nih, kan? Ih, ngasih mueh, ya, ini ngasih mueh, Hah? Ngantuk aja, ya. Hah? Aku, ya, ya, nak, mau goreng, ngasih goreng, ya, ya. Kemplong can nasi, cang bisa ngasih goreng. Eh, Mang, dong ngawak-ngawak, Mang. Ya. Ci ngugu man pewisik, man pewisik. To artinya ci mencemarkan nama baik Ida Betara. Enak, ya. Eh, au yang seken. Au yang seken nyak segar. Au yang seken nyak beling tas mau ayu. Dising tas, seng. Berarti ci menjelek-jelekan, mencemarkan nama baik Ida Betara to. Ini kedua. Eh, cang ya, ya, orang lain, ya, ya. Saon munyi, ya, orang lain, ya. Nah, ya, oh, nak sing balian. Sing pemangku. Apa ya? Nak nemu-nemu, nah, ilah mau orang, nak orang mau nemu belog. Mang. Masa itu nemu belog, ini amat munyi asli ya, ya, Bang Ide lengis to. Oh. Bang Ide pembeli. Oh, oh, lengis, ha? Hah? Meli. Meli? Jekuda. Murah, ya. Jekuda. 2,5. Heh. 2,5 juta. Mang, ci dong ngawag-ngawag, Mang. Pewisik Ida Betara ten sing mabayah. Ida Betara ten nagih apa ya, Ci? Ten nagih mabayah. Oh, yang nyak diseken, Mang. Misi mayah 2 juta orang, Ci. 2,5 juta. Man misi mayah 2,5 juta, man ngorang pewisik terus, ngonyang kéné ngorang pewisik Ida Betara né, pewisik Ida Betara, Mang. Yang Ci sampai kena tuntut Ci nyanyi Ida Betara. Di tuan Ci sing ada polisi kan, Ci, sing ada hakim kan, Ci, sing ada jaksa penuntut umum kan, Ci. Di tu sing ada, kan, Ci, sing ada pengadilan kan, Ci. Man, itu ada polisi. Apa lu? Lain, itu. Ada. Sing ono. Saya juga mana? Sing ono. Sing surat mo. Sing ono. Bilang, bilang, Ci. Sing ono. Nyén. Mungkin apa lewat lampu merah sing mesti ya. Cik. Udah percaya udah gitu, Mang. Lak ati, Mang. Awak seken percaya, nah. Awak seken seger. Awak seken ngelah panak. Jek sing dah, Sang. Itu berarti mencemarkan nama baik Ida Betara. Ini kedua, orang Ci apa? Oh. Melakukan tindakan yang tidak mengenakkan, yang tidak menyenangkan. Mana, ya? Karena Ci mayah membisniskan pesucian Ida Betara. Tuntut Ci janan. Tuh, boyan Ci gitu. Ini Ci tuntut tuh. Sing. Kuan Ci man bati kan, eh? Sing. Ya, Ci man bati Ci milu-milu deh. Ya, ya, sing, eh, man bati, Ci. Sing. Udah. Sing, eh, man, Ci man bati. Sing, man bati. Sekan. Sing. Man, nah, tuh. Satu cang bungut Ci nang. Nah, upah orang, Sing dadi kita hanya seken, Mang, seger nak, menyak lah panak dah, mencemarkan nama baik Ida Betara. Perbuatan tidak menyenangkan tuntutnya nanti. Kéweh Ci ngalih gaé, rejeki Ci sing luung. Gelem-gelem Ci, buduh-buduh Ci. Ci sadar milu-milu Ci. Oh, oh. Berarti serem, oh. Yang panas, aura, oh, panas. Eh, lihat, tanah air itu kebos ada nih. Ya, Ci mula. Mang, udah sangat percaya kita, Mang. Yén seken pewisik Ida Betara, nyak nak seger. Yén seken pawisik Ida Betara, nyak ia ngelah panak. Di sing ngelah panak, engké betné. Péh uluk-uluk Betara. Betara ubat pabit sing lemané. Berarti selalu ada pelih, ha? Selalu Ida Betara jalan pelih tu. Maan pawisik selalu membuat nama pawisik, pawisik selalu gitu. Iya, orang selalu ya, wong amat asli ya, Ida Betara. Dadi, selalu, dadi dingeh. Gampang ya, apik aja ngorta. Oh, yang ngorta. Sing ngawag-ngawag gitu. Yang yén ci milu tu bekerja sama, ci ngadepin, oh, nyak seger luung ci man. Nyak ci mareng raga ngelah misan. Di sing daseng. Nah, yang menurut yang munyi itu siapa? Tuntut ci daseng. Benyah bungut ci nyak. Sing manut. Benyah né. Sing. Tuntut ci jak Betara. Sing manut. Dilaporkan ci jak Betara. Ayo, sing manut. Ya, ci sing ngawag-ngawag ci. Yang nepuk Betara. Ci cara nepuk Betara. Yang nepuk Betara. Jo. Hah? Betara. Batara adané. Nah, nah, nah. Pawisik Ida Betara, pawisik Betara. Betara, Betara tepuk. Ngaé-ngaé kan. Ya, ado-ado kan.